swyddfeydd dim ar ôl ddiweddar, a wedyn hwn di'r sosbaid yn dolgellus. Dwi'n lot o waith cadwraeth chyfod hen adeiladau, sut dyn ni'n gweithio, sut dyn ni'n addasu nhw, sut dyn ni'n yn adrifio nhw. Yma heddiw hefyd, mae gennym ni aelodau o Deulu Forest sydd yn amlwg yn rhan prosiect. Apologize, we've organised this longer out, haven't we? Don't speak English for me, that's fine. So, unrhyw un chi sydd eisiau bod mwy o dan cynhyrchiad y tylu ran pam bod ni'n neud hyn, mae yna fideo ar YouTube, dwi'n mynd i dangos yn eich rwan. Ond mae hyn yn helpu gosod y brief, helpu gosod i brief i ni, chi'n bod. Ond geiriau yn allan o'r fideo yma, di beth fatha, dyma be maen nhw isio allan o'r adeilad, work with the community to work out what could be amazing I can't do it. Chi'n bod, i gyfri'n byd allan, o cychwyn efo, just unrhyw syniad, ond bod o angen bod yn ddefnydd dynamic. Wedyn, dyma ni y brief i brwchas i fi, sydd ar un lefel o hollol gored, ond yn gyfyngedig o ran, o rhaid i ni wneud be ydych chi isio efo'r adeilad yma. Achos os ddim diben ni'n wneud o, os ddim yn mynd i gael defnydd lleol, wel, waith ni heb bod yn wneud beth ni'n wneud. Wedyn, mae yna yn Gymru wedi bod yn barod, gan bod ni'n gychwyn ymlaen, Dwi'n mynd i chwarae. Dwi'n mynd i ddau i'r Wi-Fi yma. Dwi'n Wi-Fi, dwi'n gyfyn yma. Mae cyfrifiadur y deimlad yma, ond yn amlwg gwell bod o'n deimlad. Dwi'n symud ymlaen. Mae yna, hwn i'n weld ar y we eto, mae yna... Jyst gafel y llun yna, mae'n rwyd i'r chassi, mae'n gael ar fi yma. Ie, Be dwi'n gwneud plîs, ydw fi chwarae fel hwn wedyn os ydy bobl. Gwych. Os di bobl eisiau weld, ond dwi'n chwarae fel ar ymwneud fel ar ymwneud, wrach yn y Wi-Fi ddod yn ei laen. Felly mi o'n, mae'r brosesau yn gynghori wedi bod yn amlwg. A wedyn mi... Felly... Grando tyfu. Rhan gyntaf prosiect fatha hyn i ni ydy dod i ddyn siw bod ni'n deall yr adeilad a deall y safle'n dda o'r bethau. A wedyn, dwi'n un o'r sleidio yma, chymod pethau sydd yn bwysig i ni yn amlwg ydy, chymod, lle ydych chi'n gallu gweld yr adeilad yma, mae'n adeilad eitha iconig o bob math o gyfeiriadau ydy. Chymod, mae gennych chi o fama yr olygfa sydd o gael o'r pentre, ond ydych chi'n gweld yr holl fawr amgylch y safle, y gwylod ac o'r ochrau o beth o'r bethau. Chymod, sut mae'n cyd-fynd, be dwi'n le o'r pentre, chymod, yn fan o'r canol pentre, ond yn amlwg, mae gennych chi sefyllfa lle mae'n wedyn hefyd wedi cael ei gael i ffwrdd, mae gennych chi'r ffin yn cael ei greu gan y mynwentydd. Chymod, sut mae pobl yn symud o amgylch y safle, chymod, mae'n y lwybrau cohilus yn y deibio fo. Mae'n fantes, dwi'n meddwl, o'r ffaith bod y prif chymod, ffordd o'r A470 ddim yn angenrheidiol yn mynd heibio'r sgwar, ond mae'n mor, chymod, dwi'n sy'n golygu bod gennych chi le chydig bach tywelach. A hefyd, chymod, pethau fatha'r amgylchedd, lle mae'r hael yn codi'n bore, lle mae'n mynd i lawr yn hwyr, sut mae hyn yn... Sut mae hyn yn effeithio yn y gei ag yr ha, chymod, mae'n newid wrth i'r tymor yn newid. Ac chymod, rydyn dod i'n nabod yr adeilad tu allan y tu fewn, chymod, yn wahanol, chymod, amlwg eglwys ydi, ond beth sy'n gwneud hwn yn wahanol. Mae o'r gen eglwys yma, ond dydy o ddim yn eglwys. Mae yna reolau cyfreithiol sy'n golygu bod yna beth ydyn ni ddim yn cael dweud yna. Chymod, dyn ni'n gallu cael gwasanaethau crefyddol dim mwy, dyn ni'n gallu cael priodasau, dyn ni'n gallu gwasanaethu diodydd, math yna beth. Dyn ni angen dod yn ymwybodol nhw, chymod, resbedig, dyn ni'n gwybod pryd o di adeiladu, gwyn y pensau, ond chymod, dod i adnabod yr adeilad go iawn. Chymod, pam bod yna ffenestr liw gan rwy'n o'r Llundain amdani deulu fel nath fawr yn rhyfel yn Llan Ffestiniog o bob man. Chi'n bod, mae bethau amdano lle sydd yn unigryw ac yn wahanol, dyn ni angen dod i wybod amdano fo. A mae yna hefyd pethau sy'n drysu hwnnw. Chi'n bod, mae yna le tân lle mae'r siwne. Chi'n bod, lle mae hwnna wedi mynd. Mae'r passage yma o dan y llawr, chi'n bod, mynd o'r holl ffordd o ffrant y cefn. Be mae hwnna'n neud? Be di hwnna? Chi'n bod, pam bod nhw wedi adlad i'r porch yma, a di wneud, chybod, oedd yn amlwg wedi torri mewn i'r darn yma o'r ffrant, chybod, sydd yn fler ac yn chybach yn anghyffredin. Sut dyn ni wedi cael bobl anabal mewn cadeirio i fewn i'r adeilad pan mae gen i stepu yma gyd. Chybod, ydyn os ydy'n adeilad cyhoeddus, lle mae pawb yn gallu defnyddio fo, mae'n heriad yn iawn gwneud.
A wedyn, elfen arall beth ni'n neud ydy edrych ar be ydy hanes yr adeilad. Dyn ni angen deall yr adeilad mwyn gallu wedyn ymateb iddo fo, a gwybod bod ni'n gwneud rhywbeth sydd yn cyson gyda'r hanes yr adeilad. Yn angyffredin iawn, mae gen i lyfr o'r achos yma sydd yn deithio ni lot o'r hanes. Does yna llawer adeiladau lle ydych chi'n cael rhywun yn dod â chi dweud, dyma chi lyfr, dyma chi am hanes yr adeilad, mae pob beth ydych chi angen gwybod yn fo. Dyma ni un o'r hen lyniau. Ac yn rhyfedd iawn, mae lot o'r hen lyniau i gyd yn cael y bwynt ar ochr yma, sydd yn gefn yr adeilad, yn rhaid blaen yr adeilad. Dwi'n gwybod os di bobl yn meddwl bod yn fwy dyniadol o'r ochr yma, neu beth bynnag wedi'r rheswm. Ond mi oeddech chi y tŵr yn pen sydd yn wahanol i beth sydd gen ni rwan. Ac wrth gwrs, mae gen i'r cofnod yma pryd tynwyd y tŵr a gloch i lawr ac yn codi beth sy'n yn rwan yn ei lew o bethau. A mae gen i hefyd y cofnod yma'n ôl o pryd adeiladwyd o'r gwrpas. Dwi'n ffotograffio yma yn llun y llaw sydd yn hynod o gywir pan mae'n dod i'r manylion o'i gyd. Yn awr heb y poch. Chi'n gallu gweld y fynedfa yma fel gafodd ei adeiladu wrhein o'r gwrpasau. Ac i rai chi sydd yn ddiddordeb yn gweld y astudiaeth ar hanes, mae yna ddogfen ar y bwrdd fan yn rwy'n gallu cymryd i amser edrych arno. Mae'n rwy'n gallu tracio sut mae'r adeilad wedi newid dros amser, gwybod y rhannau gwreiddiol ac yn ymlaen yn cychwyn gyda y bydyddfaen sydd yn credu oedd yn yr hen eglwys sydd wedi cael ei symud drosodd i'r eglwys bresennol. Ac dyma ni. Dyma'r rheswm bod yn cadw wedi rhestr adeilad. A beth sydd yn bwysig o fod unrhyw adeilad rhestredig, cyn bod rwy'n yn mynd ac yn dweud dyma sydd yn eisiau newid o, ydy bod ni'n deall beth sydd yn arwyddocâl amdano yr adeilad. Dyma beth sydd yn un o'n bwysig neu'n arbennig, dyma pan dwi'n werth gael ei festru. Yn edrych na bod o'n yn hen adeilad. Yn ôl cadw, y rheswm o hwn wedi cael ei restru ydy achos bod o'n esiampl da o'r eglwys o'r cyfnod yma, a bod o hefyd yn adlewyrchu y steil neo-Roman yma yn benodol gen y pensa'r yma nath yn ymlaen ag adeilad eglwysi eraill. Ac hefyd, i wertho yn gyd-destun ar bladau rhestredig eraill sydd yr ardal. A wedyn, be mae rhywun yn gallu gwneud wedyn, ydy mae rhywun yn gallu plotio rhyw fath nath ni efo'r beidron yn adeilad, plotio mlaen wedyn, rhywbeth sydd yn helpu ni ddeall mewn pa rannu'r adeilad sydd efo rhyw arwyddocâd uwch na'r eraill o bethau. Wedyn ni'n deall, gallu dangos i bobl beth sydd yn bwysig a beth sydd yn sydd hefyd. A wedyn, dyn ni angen cael syniad o beth i gyflwr yr adeilad. Chi'n bod, mae'n ei lun o'r ffenest, chi'n bod, chi'n gallu gweld y tamprwydd yn dod fewn o'r lleithder. Chi'n bod, y ffenestri sydd wedi cael ei fyny achos randaliaeth. Chi'n bod, chi'n gallu gweld yn y canol o fanna, crop yn dal y llawr i fyny, achos bod y prenia sydd wedi cael ei adeiladu fewn i'r llawr wedi pydru. Chi'n bod, achos bod y wali mor lig. Chi'n bod, mae gen i broblem efo'r to, a mae'r chi'n bod, ac yn anffodus, mae'r pulpit, rhannau pulpit wedi pydru, ac felly mae hwnnw'n gwella yn gysigol hefyd. A wedyn, symud ymlaen, chi'n bod i gychwyn fesur adeilad, so felly mae'n ni'r cynllun yr adeilad, wrth gwrs, chi'n bod wedi gweld y poch yn y gwylod, rwy'n edrych fewn, chi'n bod prif ran yr eglwys, gyda'n grisio fyny i'r galeri yma, hwn di'r blaen, yr eglwys yma, wrth gwrs, hwn di'r festri bach, lle chi wedi gweld yn y lluniau. A wedyn, mae rhaid i gyd gael ein ddigidol dwi'n gwneud mesur, dyn ni'n gwybod bod yn gywir, dyn ni'n cael ei gweld eto be'n i'n gwneud yn amlwg yn y poch, wedi cael ei adeiladu fewn i'r plinth yma ar y sy'n wreiddiol. A chi'n gwybod pethau fatha, cyfnod i llun o'r ffenestri lliw, beth enw, pan bod yn bwysig, a bod ni'n deall, chi'n gwybod, fel bod ni wedyn pan dyn ni'n symud ymlaen, bod ni'n gallu gwerthfawrogi beth dyn ni'n gwneud. A wedyn ymlaen i fodelu hwnnw, ac dyma beth ych chi'n gweld ydy datblygiad o hynny wedyn nhw bethau. Dyn ni'n gweithio lot o modelau yn y swyddfa ni, yn rhannol er byd ni'n hunain mwyn i werthfawrogi beth dyn ni'n gynhyrchu, ond hefyd dyn ni'n credu bod o'n well yn mwyn i bobl eraill i gael ei gweld nhw, werthfawrogi beth sy'n cael ei gwiriadau neu ydy just llun sydd chi'n gweld ar sgrin nhw bethau. Ar yr un pryd, mae'n y fideo daw, o'n i'n gweld cynt, mae'n waith wedi bod yn ymlaen mwyn arbed cyflwr o'r adeilad fel maen nhw'n bethau. Dyna'n fideo bach, ydych chi'n gallu gweld ar y lein os ydych chi isio, yn mwyn gallu gweld y gwaith bwyntio. Dyma ni lun o tu fewn, lle oedden ni'n gallu gweld hyd ar ôl o bwyntio a tynnu'r plaster i ffwrdd. Lle oedd yn dal leithder i weld, oedd ni'n gallu gweld dyma lle mae'r dŵr yn amlygu hyd ar y tu fewn bethau. A rhywbeth nwch chi weld o'r allan o ddogfen yn ebri, maen nhw wedi cael problemau efo lleithder yr eglwys ne, bron nes yn adeiladu ni. O'r cychwyn un,
Mae yna fath 5 neu 6 cofnod o bobl sy'n ailbwyntio lle mewn 100 blynyddoedd. Dydych chi ddim angen ailbwyntio adeilad gymaint a hynny, mor aml hynny, chi'n bod, sef dwywaith yn bron ddigon o'r amser yma. Yn amlwg, mae yna broblem efo'r adeilad o ran lleithder, na sy'n rhoi wedi dod ato. Ac yn ôl yn bron i ganol yn ôl, nhw'n rhoi sment ar y trefn ar y plaster ar y wal. Y cwbl mae hyn wedi gwneud ydy dal y dŵr i gwneud yn y wal. Dyna pam bod y preniau sydd yn y wal wedi pydru, dyna pam bod y lloriau i gyd yn methu rwan, achos bod y sment yn ei gael ei roed arno fo, achos os oedd y dŵr lleithder methu dod i fewn y stafell, bod y dŵr wedi fewn y pren, a dyna beth sy'n digwydd. Dyma hi newan i gyd yn mynd yn ei blaen ar hyn o bryd. Dyma chi o'n tu fewn ar eglwys ar hyn o bryd, lle mae'r sment yn cael ei dynnu ffwrdd, a mae'n gyfle i'r bobaniaeth sydd yn y waliau sychu allan, ac tra bod ni'n gweithio allan, beth ni'n mynd i wneud i stopio'r bobaniaeth yna fod yn y dyfodol eto. A wedyn ymlaen i y weledigaeth yn dan yr eglwys. Felly dyma ni ganlyniad un o'r sesiynau trafod fi yma, gyda'r gymuned o blaen, lle yn y gorffennol o ran be fysa chi'n hoffi gweld yn yr eiliad. Chydig o syniadau godod. A wedyn ôl hynny, dyn ni wedi ffurfio'r weledigaeth. Mae'n gopi'r o wal o yma, i chi edrych ar yr amser eich chi. Ond nath yn beth o dweud, dyn ni eisiau adeilad sydd fel caffi neu hyn o'r caffi. Dyn ni wedi gosod o allan yn dweud, dyn ni eisiau lle sydd yn gynnes yn ole ac yn sargar. Dyn ni eisiau lle sydd yn ganol y gymuned. Dyn ni eisiau lle sydd yn adal sydd ydyn nhw'n ymwneud. Rwy'n sy'n agored pryd dyn ni angen, neu yn fwy cywir pan ydych chi angen, lle sy'n bywio gyda cyfleoedd cyfarfod, trafod ac ysbryddigol. Dyna lle oedd yma'n cychwyn. A wedyn dyn ni ddadlygu hynny i'r peth yma lle sy'n dda, hoffi tech, y glasses ac yn blaen, ac wedyn lle gallwn ni ymarfer cyfarfod a'r pethau yn ddod yn tai. Felly dyn ni wedi cychwyn efo'r pethau sydd yn, a wedyn adeiladu fo fyny. A dyna sydd wedi gyrru y cynnig yn chi weld o fan heddiw. Saesneg ac ymlaen. Diolch. Wedyn, weithiau, mae bobl yn gallu bod yn sensitif iawn o fath o ladron asgredig. Dyma bych chi arfer efo, dyma beth sy'n ac mae hefyd pryderus, dyn ni'n gallu newid mewn beth bynnag. Dwi wedi troi chydig bach o siartner yma, agos a'r pell, o adeiladau sydd wedi cael ei newid, eglwysi neu capeli'n benodol. Dyma ni capel sy'n gwrthyn, sy'n wedi restrin gradd 2, a wedyn ydych chi'n cael ei gweld o'r ystyried gwydr nes sydd ar blaen hynny. Yma nhw. Dyma ni sy'n barn o dros yn Birmingham, sydd dwi'n siŵr o'ch chi gyda wedi cael ei wir newid gan y sy'n cael ei fyny. Mae hwn yn adeilad daes yr enod yn Bolton sydd wedi cael ei addasu, lle yn amlwg bod hwn yn eglwys enfawr, ond maen nhw wedi adeiladu pethau o fewn yr eglwys sydd yn amlwg yn modern iawn. A wedyn dys y siampl arall, chydig bach gosach yn Bangor, mae hwn wrthi'n cael ei wneud rwan, lle maen nhw'n troi eglwys i fod yn ganolfan theatr yn ôl. Chi'n bod, mae rhaid i'r adeilad fod yn beth ych chi angen o fod. A braidd i gychwyn. Felly, yn benodol felly, i beth ni yn cynnig y fanna. Dyma ni lun o'r model. Mae'r model yn gallu dod o dannau, dyn ni'n gallu cymryd pethau allan o'r fo, mwyn gallu gweld bellach tu fewn, ond yn esbonio mwy amdano wrth i ni symud ymlaen. Felly, nôl ar y weledigaeth, fe ni wedi trafod chydig bach o pethau nath ni ddweud oedd ni isio yma. So, chi'n rhoi llaw gwylod yn yma, fyma yw'r hen fynedfa yn yma, a beth ni wedi cynnig ydy bod y ffordd presennol yn cael ei gymryd i lawr. Chydig o'r resymau hynny. Un, mae'n gysylltiad gwael iawn hefo mynedfa presennol a'r pentre. Os ydych chi'n edrych ar yr eglwys o'r pentre hyn o bryd, ydych chi'n gweld ochr y mynedfa, ydych chi'n gweld y mynedfa, dwi'n sôn yn byd yn ysgrifennu yn groesawgar. Mae gen i broblem efo mynedlau'r anabal o ran y stepiau a bob arall sydd yna. Ac hefyd, be ni'n sôn amdano ffaith bod wedi cael ei adlad, chydig bach yn drwsgol i fod yn modest, chi'n bod o ran sut ni'n cyfarfod yr adladaeth gwreiddiol. Oedd bwysig iawn i ni bod y prif ofod yn cadw y synwyr o'r gofod ac y to, ac ysmwythyr y to o beth arall sydd yna. Felly dyma ni'n lun o tu fewn y model yn edrych yn ôl o'r rhan flaen ac yn ôl tuag at y ffordd yna. Dyn ni wedi cynnwys lift ar gyfer darparu mynediad fewnol ar gyfer llawer gwahanol. Mae'r bedyddfaen yn rhywbeth dyn ni wedi penderfynu bod yn draddodiadol o'n eglwys yn ystod bedyddfaen gyferbyn ar fynedfa wrth i chi ddod i fewn. Dyn ni wedi ddangos
fysa fo'n cael ei gadw yn yr eglwys mewn man yn agos i, ac mae'n bosib yn y gysylltiadau emosiynol yn y gymuned yn fwy tuag at y Bedynbroedd, yn fach o'r steg. A'i fam ydy lle iawn i'r gyfer o, a ddylse bod o'n mynd i'r rôl arall. Dwi'n gwybod, yn rhan o rhywbeth, os gennych chi sylwadau yn cyfennu, gret, dyna dyn ni eisiau gwybod. A wedyn mae gen i gaffi lawr yn y gornel isa yma, mewn ystyniad newydd sydd yn lapio rownd ochr yma'r eglwys, lle does na ddim beddi ac yn y blaen, i greu caffi a lle croesawgar, sydd hefyd yn cysylltiad agosach i'r rhan yma yn amlwg sydd chydig bach yn fwy tu hwnt i'r safle. Symud ymlaen i'r llawr nesaf, mae gennym ni galeri wedi cael ei ffurfio yn rhannol dros y dan blaen, gyda waliau bouldro wedi cael ei gosod ar y rhan yma, fel petai, ar gyfer rhywbeth fysa pobl ifanc neu pobl sydd eisiau cael ei beth i wneud. Gwneud mae'r hwnna wedi cael ei benodol wedi cael ei ddilyn nhw o ffordd bod y ffenestri lliw yn cael ei warchod, bod chi dal yn gallu gwerthfawrogi'r ffenestri lliw yn gweithio bod hwnna'n cael ei roi i fewn yn y gofod y tai. Mae gen i dyledau'r llawr yma fel o'r llawr arall, mae gen i rhyw stafell gyfarfod neu stafell gweithgareddau, a wedyn hefyd stafell lle mae'n minc gweithio desgau lle mae bobl yn gallu dod i weithio. Mae ni chydig bach llinell yn y model yma, dangos sydd fysa ni yn gallu addasu'r wal bouldro bwytai i ffitio o amgylch strwythur y to, a bod rhywun yn agos i fyny yn teimlo ac yn gwerthfawrogi y gofod yna. Y syniad, chybod, bod gennym ni yn blaen y galeri yma ar gyfer offergoleo, sain yn y blaen. Mae'n sydd eithaf llun yma, dwi'n bod yn bwysig iawn. A wedyn, fyny wedyn i'r llawr ucha un, lle dyn ni wedi rhoi gofod ychwanegol ar y llawr ucha. Ac y prif reswm hynny ydy, fyny yn hen y to, mae gennych chi'r strwythur to hyfryd yma. Mae'n fendigedig. A tan mae rhywun yn esopig yn edrych i fyny, dwi'n meddwl bod yn gwerthfawrogi hynny wedi gwneud. A wedyn, dyn ni'n benodol ar llawr y lefel yma, wedi rhoi llawr newydd i fewn ar y lefel yma, bod rhywun yn gallu cerdded drwy'r rhaid ar y lefel uchaf. Just yn rhan bell, ben draw o petai. Ac ydyn ni hefyd wedi rhywun yn chwarae efo sut ni'n cael golau mewn i gwahanol stafelloedd ar draws hyn efo petai, achos na'n chybod, dyn ni'n methu'r ffenestri am ffeidio mewn i bob peth. Achos mae'n ffrasbredig a dyn ni ddim eisiau gwneud lot o dyllau lle dyn ni'n teimlo fel o. Hwn ydy toriad drwy'r fynedfa, hwn ydy ystyniad yma gyda'r fynedfa. A wedyn, chi gyfarfod rhywbeth pan ydych chi ar y sgrin, y colon ac y blaen yma sydd yn dal blaen y galeri. Fysa hwnna'n cael ei gadw a hwnna fysa'r creu y fynedfa. A beth yn bwysig iawn i ni oedd, wrth ni'n sôn amdano ffenestri lliw cynt, wrth i chi gerfi mewn fynedfa, ond eisiau bod chi dal yn gweld y ffenestr liw sydd o'ch blaen chi. Fwn i'r lun arall yn hwn. Chi rhan o'r model yn dangos y grisiau. Chi'n gallu gweld y fama y golofn ac y traws ac y fframwaith. Wedyn, dyma ni ffotograffs wedi cael ei gymryd. Chi'n gweld chi'ch hunain sy'n eisiau drwy edrych yn isel yma drwadd drwy'r fynedfa a fyny'r grisiau sydd o'ch blaen chi. Bod chi un o'r pethau cyntaf ydych chi weld wrth gerdd i fewn ydy, mae'r colofn ac y traws y falle o'r weithio yn yr ffenestr minnau sydd o'ch blaen chi. Chi'n cael ymlaen i weld i, a mae'n cybod beth sydd yn gwisgo yn gymeriad yr adeilad i gael ei gwarchod. Ni dros dariaeth ffordd arall, chi'n cael ei gweld yn fama, hwn di'r rhan blaen allan o'r grisiau yn fyny ac y ffenest yma weld. A wedyn fama, yn deg, mae gennych chi'r ddwy ffenest liw, a wedyn mae'r ffenest y fama sydd o'ch chi bach mwy cyffredin. A beth dyn ni wedi gwneud, os ydych chi eisiau astudio model wedyn, ydy tyllu allan y llawr tu ôl i'r wal bouldro. Fel pan ydych chi ar y llawr isa ac yn edrych i fyny, bod chi dal yn gallu gweld y ffenest i lliw yn ei cyfan drwy fel petai. Tu hwnt i'r wal bouldro, ond bod chi'n edrych i fyny, fath o chi'n gwerthfawrogi chi'n pob peth ar ei fyny. Mae'n weld ar y model, ond yn anodd i ni ddisgrifio mewn rhywbeth fatha hyn. Yn raddol, i raddau i weld y fanna, fel bod ni'n diffurio'r tyllu yma tu ôl y wal bouldro, fatha bod y ffenest lawn i weld pan ydych chi'n edrych i fyny. Mi dros roedd arall, jyst yn esbonio, mae gennych chi'r caffi, yr llaw chwith, cybod, yn pethau dyn ni wedi gwneud fatha, fel yma, mae'r stafell gyfarfod, mae gen fo yn ffenest fawr, sydd ar y talcen,
Ond hefyd, chybod, y syniad yma bod ni'n gallu dod y golau lawr o'ch ben i'r rhai o'r gofod yma, mwyn yn siŵr bod ni'n cael golau naturiol awr iach yn y blaen lle. Dyma ni eto rhan y model wedi cael ei dynnu allan. Chi'n gallu gweld sut fysa rhywun yn gallu cerdded drwy'r rhannau yma'r arch o bethau strwythur y top. Dyma'n siw ofod bach i rhywun eistedd ar o'r capan bach ar y top gyda ffenestri. Dyma yma'n edrych yn ôl lawr drwy'r gwadna neu yn ôl drwy'r eglwys o bethau. Be nhw'n di edrych fel bod y model yn help, wrth gwrs mae gen i ddrychiadau yma. Ond dyma'r ydrychiad i fi sydd yn gosod allan rhan un peth sy'n bwysig. Dyma bych chi weld wrth chi ddod, dyma'r rhan bwydyr y fama, chybod, microsawgar gyda to sy'n dod allan, rwy'n ddim yn sefyll na glaw sy'n dod sy'n mynd i fewn, nhw'n gallu disgodi. Dyna ni'r olygfa yna, chybod, oedd yn bwysig iawn i ni wrth chi gerdded tuag at yr adeilad, bod o'n teimlo fel rhywle crosawgar, chybod, ond hefyd bod yna rhywbeth bod rwy'n yn gwerthfawrogi, ond mae yna rhywbeth yn fanna sy'n werth i fi fynd at. So rwy'n yn newydd, chybod, yn weld, bod nhw'n dweud, o, mae yna rhywbeth yn fanna. Yn dechrau jyst meddwl, o, mae yna hen eglwys yn fanna. Dyna ni. Achos mae yna rhywbeth yn dan adeiladau crefyddol, dyn nhw'n eglwysu neu capeli. Dwi'n cofio siarad o'r Gwnidog oedd yn dweud, mae yna rhywbeth lle mae i rhai bobl, mae croesi'r trothwy yn fygythiad. Dydy o ddim yn le i fi mynd yn ddod. Os ydych rhywun wedi arfer mynd i fewn i'r eglwys, mynd i fewn i'r capel, ond gweld adeilad fel carreg sydd ddim yn croesawu, sydd yn wahanol iawn beth ni'n arfer gweld ar y stryd fawr, ar y siopau, ar drysau mawr pwydiau, yn y gall. A bod yn anodd iawn weithiau, jyst i gael rhywun i gerdded i fewn. Wel, dyna fe ni sicr ddim eisiau yma, ni eisiau bod pobl yn teimlo'n gyfforddus iawn i gerdded i fewn. Dyma ni yr rychad blaen. Chi'n gallu gweld y fama ar ffordd ysyn ni y porch newydd fel petai yn gadael dan y plent yma, felly yn mynd nôl i dan gwreiddiol, os rhywbeth, da ni'n mynd yn ôl ac yn gwell i rychad i bobl o beth bwriad gweledol gwreiddiol hwn. Ac yr un un pryd, beth da ni wedi gwneud ydy, da ni wedi addasu'r lefel, a dwi'n mynryn ar y tu allan, fatha bod ni'n gallu rampio fyny'n raddol o ochr y pentre, tuag at y lefel mewnol o'r eglwys. A wedyn ni, fyswn ni'n gallu rhoi y llawr yn so nôl i hwn, fyswn ni'n gallu cael y llawr ar y lefel uchaf yn fel petai. Pobl rwy'n yn gallu mynd i fewn, unrhyw un yn gallu mynd i fewn, wedyn cael cymediad yn o'r dilad. A fysa hynny ddim yn bosib petas ni'n cadw'r porch presennol o lai a ffaith. So mae newid y porch presennol yn rhoi lot o fanteision gwahanol iddyn nhw petai o ran y rhychiad, croesawgar ac yn helpu gyda'r rhywbeth yn mynediad. Dyma mi'n ochr bydd yn gosod at yr rhan lle chi'n gallu bod yn olygfa dros lawr i'r cwm. Ffotograff o model eto, golygfa bwysig iawn dwi'n meddwl, ti'n bobl yn mynd i fyny fan ac yn edrych yn ôl tuag at y pentre a tuag at y adeilad. Llechi di bwriad ar gyfer y to, ond dyn ni yn edrych falle fysa, chi'n bod, efo un llygad ar rhyfennydd ag yn ni, wedyn ni'n mynd i gofod ystyried o ran sut dyn ni'n mynd i gresu ac cadw cosyn rhedeg y lle mae lawr. Tybed ni'n gallu rhoi llechi solar yna, yn mwyn gyrru cynhyrchu chydig bach o lag ni golau hael. Mae'n i'r un olygfa i raddau, ond rwy'n chi weld yn yma, y ddarlun naturiol sydd ar yr adeilad sydd yn gyffredin yn y llall. Wedyn mae'r to, y dyluniad y to, wedi cael ei wneud, fatha pan mae hwn ar y lefel ucha, dydy hwnna ddim yn cael ei ymharu, mae hwnna gyd yn aros yna, y pethau sy'n bwysig o ran cymeryd, beth sy'n gwneud cymeryd yr adeilad yma, y ddarlun yna pob peth arall. Wedi cael ei gwarchod lle bynnag i gadw ni. Felly dyma ni drychau cefn. Yr unig beth mewn difryd, dyn ni wedi newid yr drychau cefn yn blawn, y rhan sydd i weld yn y syniad. Ydy bod ni wedi cynnig roed ffenestri to i fewn, achos, dyn ni'n mynd i ofod ystyried sut dyn ni'n mynd i'r golau naturiol mewn rhaid sefyll. Dyn ni'n mynd i gofod meddwl sut dyn ni'n mynd gawr iach, mae glwysi'n aml, y ffordd maen nhw'n gweithio o ran awyr iach ydy'r ffaith bod yn ofod mor fawr. Mae'n ddigon awyr iach yn y rhywle i chi, sydd yn ysgrifennu. Ond mi fydd ac ond y gwir ydy, dyn ni'n gobeithio cresu'r lle, dyn ni'n rhy boeth pobl newydd rai meddwl am sut dyn ni yn darparu awyr iach yn yr adeilad a falle, yn rhan o'r pethau dyn ni'n symud ymlaen. Wedyn, un o'r sleis ola gan y fama ydy tri golygfa, dyn ni wedi teiglo o'r oman, ac mae'n fyny ar wal yn gwneud fath, a mae'n ddoi heddiw fori. Dyma sy'n cael ei adeiladu, dyma sy'n mynd am heddiw, dyma beth dyn ni'n bwriadu, a dyn ni wirioneddol eisiau clywed beth gennych chi i ddweud.
Achos does na ddim pwynt i fi sefyll yma heddiw, does na ddim pwynt i fi wedi gwneud y gwaith ar y model, a mynd ymlaen tu hwnt, os ydy hwn ddim yn rhywbeth ydych chi isio, a bod adeilad yn ateb eich gyfynnu chi. Dwi'n meddwl holiadur ar-lein, ydych chi'n gallu cael mynediad iddo efo'r QR code yma, os gael ei fod eich ffôn neu beth bynnag, a mae ar y poster yn y cefn o hana i chi gallu gwneud. I chi gallu dweud eich dweud. Ac ar hynny mae yna gyfle chi ddweud eich chi fel o'n weledigaeth, bych chi feddwl o'r cynigion, os gyfle chi ddeithio ni, dyn ni'n hoffi fo, neu dyn ni ddim yn hoffi fo, chi gael ein siarad. Beth bynnag ydi o, dyn ni eisiau clywed gyda chi.